Bekkunore juju patturu turu. Aja gorong tumi bekkune gom ago. Suna jar sombhoboto je microphone iye no dong, no lagang microphone no. Ei sound no sigon or kina. Hone hottun sor. Ei janiyo ar share diba de ai, video bo share diba. Jotokkon sei ai. Iya, ghonta pari ba adha ghonta pari. Ei video bo share do. Time do ane oi jiyegoi. 9:30 baji. Hoda abar 3 minute deri oye. To mo boyonor hobor do tumi hobor po. Prai 1000 copy ugure jiyon doi. Wah, birat ekkan bishoy. Mui babi nw parong je edukko hene boi hene beje jai. To manuchun sange hene gobile hi obo, ekkan biswas ragan mo ugure. Share done. Okay. Thank you. Te mo ugure biswas ragan, asta ragan. Te edukko boi beje jan, aro beje jebak. Aro mui mone gorotte prai aro hajar kani hoito besi beje jebak aro hoito. To bekkune gom, bekkunore juju, patturu turu. Aja gorong tumi bekkune gom ago. Muiyo gom agong, jekkene free agong, to hote ekkena live-ot jang. Aro live-ot hoda hole ek dukki, ar olode iye hoda hole ek dukki. Live-ot olode expression sele ek dukki lage, overall minimal sound clear age. To boibo mor 12 tarik baronar porendi mui 5 dino madat abar second edition bar gora pojji. To er maje ei onek ei iye don, mane feedback don. Feedback-ot asole hono dhoronor, boro dhoronor hono feedback bolte, jiyan mui important piyong, siyan olode mor ek jaga hoyonde, mo boibot te mane direct third person bebohar gojjong, direct jiyo mane omuk bolen, somuk bolen, likkong, onege hoito ekkena bele mind gojjon. Te siyanor bekkan olode ami jekke pesadarittun ai, professionalism jare hoi. Ami jekkene potrikat ba hono report guri, ami kintu haro jonore ekta manoniyo, pujoniyo, umuk, sroddheyo, sroddheyo ami siyeni no ligi. To direct pesadarittun mane siyen gora jede, mane sroddha, Proggalongkar bolen, ba Proggalongkar bolen, ba Koruna Bongso bolen, ba umuk bolen, he, ebatte ami mui likkong. To siyan hoito onekei mane jara iye goron, tara siyan ekkena mane iye gojjon. Te mor hoda olode, ami sadharonoto, ei, ami jekke reporting guri, tumi honodin dekko kina potrikat ba televisionot ami je jonab, umuk mohodoy, umuk, ei, manoniyo, umuk bolen, ami honodin sidikke no ligi, se prothomande ligi, umuk iye ligi, bad bagi, ei, ami hintu iyan mane umuk bolen, Pradhan Montri, Rashtrapati oleyo ami sebhabe mention guri ligi. To siyan onege hoito mone gotton no, karon mui hiyongot jim, salam gurim mui, ama se prarthona gurim mui, siyan ek doge, but mui jekke pesadarittun khetre gurim, mui sompurno sekke mor iyan ragim. To sebe thik sebhabe gora oye, to siyan hono boro dhoronor iye monon guribar hono karon nei. To mo boibo oneke pojjon, hono dhoronor je pojje, pokkho ba bipokkhe hok na keno, pokkho bipokkho bolte to noi. Ei hi hoide, ei jar je pojje te asole ekkan feedback olode boibor moddhe hono mane pokkhobatmulok nei. Mane real je chitrobo sibe phudi utte. To phudi utte je pojje te review di, jar karone se review boibor olode mane ei je hi hoide, ei eto copy ai, 1000 plus copy mane patogo sudu jiye, iyan kintu asole hom noi. Ei mane ei hoyek dino moddhe te ei ibe hon, ei jara sadon, ei onekei mane iye ligodon, ei hi hoide, mane, ei hi hoide, negative, mane ei je bebsa tebsa bibhinno tarare hon boibo ekka pojjo, ar boibo jattun mane puribar agroho age, kintu tattun tenga nei. More inform gojjo, Real ID-ttun, fake ID-ttun noi. Mui sigunot tai mui 25 theke 30 copy mui dim. Mane di parim, mui bej di no parim. 25 theke 30 copy mui sigunore dim mui. Mane ekkebare free. Free mane tar real ID-o poribo, real manujo poribo. Ebong sot uddesho tha poribo, mane te puribar agroho tha poribo, mui sedokke manjore 25 theke 30 copy mui dim. Mottun mui tarare free dim. Boibo poro, boibo pori para jodi hono jagat mui haro jodi misquote gojjong, haro comment bikriti gojjong, mane sini bul turile, mane tara hoi paribak, he? Mo boibor bana no pujje guri ane somalochona. Boibo poro, puri parai, jodi mone goro de oi je, mane, boibo mitte totto upostapon gora oye, tahole challenge guri pariba. Te siyan thik age do, challenge guri pariba je mui idikke noi, idikke noi, idikke noi, iyen idikke noi, hoi pariba. To tara boibo peba, Bonorupa di jagattun peba. Titiyo songskoron guri peba, jiba mui titiyo songskoron guri pem mottun mone hoide. PDF file mui no, PDF file mui apatoto no dim. Mui hitte no dim hon? Ei, hitte no dim hara mor iyen porishrom ando asole sharirik porishrom, manosik porishrom, arthik shrom. Mui iyen ekko somare no dim. Hoito aro iye goranar porendi hoito dim ek somare jekkene. Iye obo goi sekke mui dim. PDF copy guri, PDF copy mo ready gojje age. But mui edo sohoj lobbo no gorongotte ai. Arekkana mane kothin gor, mane sohoje pele, mane manye ekkere sohoj mone goron, eh? Te ekkana kothin guri pona ai. Ar mui eto shrom dong, mui eto hosto gojjong. Ar tumi 200 tenga dinei diyo boibo hini no pariba na. Ekkana 200 tenga dinei, ar judi mone goro 200 tenga mui no, mane no hinim, no purim, to boibo nuyo no purim. Mane siyan mor hono mane apotti nei ai. Te tumi ei torko khetre, torko guribatte jene je, somalochona guribatte jene je, bitorkoan guribatte jene je, tomattun boibo obossoi pora poribo. Ei je mo boibo leganar moddhe ei je hi hoide, ei boibo leganar moddhe mor kichu kichu mane bhalo ham oyede hi, ei je jara somalochona gojjon, mane gothonmulok somalochona, sekkene PDF sinte bat, PDF sinte bat nigila PDF sinte, PDF no dim mui, PDF abar no dim, te hette, mane jekke tara somalochona gojjon, se somalochona gorana karon olode mui ei boibo, boibo olode mane hi hoide somalochona gojjon, siyot mui to the point dole dale boi prothome olode 90 priste porjonto boibo elo. Se 90 pristebo mane homade, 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 mane aro mane reach ode ode, mane jotoi hono boiyonto manye mane joto ekdagi mone goronde joto boi dangor guri pare, toto giyani, bor bor mane pondit. Joto kothin kothin word di pare, mone hoide kothin mane te pondit lege pajje. Mo boiyor moddhe joto parong sebiyonge. Mane joto parong priste homiyong, word homiyong, bakko homiyong, joto parong sigon guri anyong, ebong sibe 60 prister moddhe mane mul hoda battani age. To ebong joto parong mui chesta gojjong je ekkere khub simple guri anibar. Ebong sibe successfully mane ei jugot mane ei bottoman prekkapodot, ei bottoman prekkapodot olode ei dukko boi solana olode mane khuboi mane ekkan mane khuboi ashabenjok, mui bekkuno sidu kritoggota prokash gorongor. Mo boibo jara agroho guri pojjon, feedback mane review don, ebong tara onege manjore iye don, mui senotte khuboi kritoggo manuj sidu. Jara somalochona gojjon, tara siduyo dhonnobad tarare. Karon eto bor ekkan mane ei muhurtot manuj do bekkun Facebook-ot than. Facebook-ot puri puri than, te emon muhurtot jodi guboi poranan, asole really siyan olode mone huboi mone suk obo. To mui boibot kichu kichu mui asole boibot details likkong, mane ghotona sutropat hene huttun hi oye mui dole dale mui tuli anibar chesta gojjong mor pokkottun jotoduku parong. Ar keu jodi mone goron de oi je aro tara guribak investigation, ar hi mele jodi boi 1000, 2000, 1500 jodi boi biji mane te sabinne jodi 3-4 lakh tenga bebsa guri pare de oi, te aro manuj jara hingse goron tarayo ligi paron de ekko boi. Bana Himalaya likki, tar mane Himalaya ekkan popularity age. Te mui homme olode hi je tarayo boibo ligi paron, tara jodi sotto mane jodi mone udghadon guribar san, moi aro tokkor dinei aro ekko boi bare guri paron tara. Je ei hodukko biji paron te ekka dega jabo. He, to mui hintu mor prottekte iyet mui gome dale mui tulibar chesta gojjong. Tobe sobse mor ekkan interesting jiyan mor iye elo, siyan olode sorboshesh je ama sroddheyo Raja Babu ekkan bibriti dede. Ei sob ekkan bibriti dede, siyan emon mane boibore mane, boibore emon bhabe mane support di, mane siyan pora, jara boibo puribar, tara siyan buji paribak je. Mane Raja Babu je sorboshesh je ekkan bibriti di, bibriti dana pore onek hoda batta oye. Siyan eto mane hamot dede hobar moto noi. Siyan mo boibor ekkebare 100-te 100 mane investigation an mane successfully gojje. Raja Babu ekkan bibriti di, bibriti dede hi je, tara bhante ki bhante tara ekkan 17 jonor ekkan meeting oye, meeting resolution an iyan oye. Kintu mor siyot mon, se details kintu publish oide recently di ekdin agede mane siyan publish gojje Raja Babu Facebook-ot. Te mui kintu mor onusondhanot kintu mui siyan prokash guribar agendi, mor onusondhanot kintu lega age, Rajbon Bihar Porichalona Committee-r bhumika 49 pristar moddhe mor se golpobo lega age. Mane ei je golpobo hitte je mor iyot lega age je ei je এমন পরিস্থিতিতে এসব আলোচনা বিবেচনা করতে, আলোচনা করতে গত 2025 সালের 2 মার্চ বিকালে প্রজ্ঞাময় সমাজের কাছে রাজা দেবাশিস রায়, মনুষ্যবন দেওয়ান, গৌতম দেওয়ান, দীপক কিষাণ সহ অন্যান্য। Mane ei je, tar mane mor investigation an so. Mane te resolution an di, ar mo boibo ekkebare hubuhu se golpobo. Mane siyan te prokash guribar agendi mo boibot siyan investigation an mo siyot age. He? Te siyot ekkan aro hi di, mane siyot hi hi ekkan resolution di. Resolution di, mane hi hi siddhanto loyon. To siyanor bidire hobor olode hi? Bidire hobor olode Raja Babu, siyot je tarar je berthotan jiyan hoyon, mane ekebare mane hubuhu mili jiyegoi bolla jai. Ekkebare 100-e 100. Hitte Raja Babu siyot jeinei je tara 1 ghonta 13 minute porjonto tara siyot hoda hoyon meeting-ot. Mane mor investigation-or moddhe jiyen 1 ghonta 3 minute, 13 minute tara hoda hoyon doi. Hoda hoinei tara mui do jiyelle je tara sedinne 2 March tara prothome Raj Karjaloyot meeting gojjon, sidikko manuj. Meeting guri garai, meeting guri arai Raja Babu ekko PowerPoint, iya, te projector-or maddhome degeye je Simagor ei bishoy. Khagrasottun je 16 jon, je 13 jon ecchon, se 13 jonore hotte, "Ei mui iyen investigate, mui iyen piyong, ei iyen thik age, iyot sakkor goro." O tara siyot hi hoide sakkor gojjon. Sakkor guri garai, te siyan bhat tat heyai, te tara aste guri bili belede jiyon. Te indi ei bidire je 13 jone do mane monot no maner, monot biding modang guri no maner. Tara hi gojjon siyeni bekkani gopon bhabe totto ani meeting-o solakaler somoy se totto ani bekkani pass guri don. Mul hiyongot pass guri don. To emba ekkan decision making ekkan, emba ekkan decision lo Raja Babu. Te siyot, te se totto ani hi gojje? Se totto ani oi je har totto jiune ecchon, sigun bekkani siyeni dire dire pass guri don, mobile-e pass guri don. Siyot mo boibot lega age je mor se iya, 49 pristha age, 49 theke 51 pristha, 49 theke 52 pristha age se mor iyan, 49 theke 52 pristha. Se golpobo Raja Babu jiyan ei ekkolo tar je resolution an denar porendi mo sibe ekkebare mane perfect. Te pade dena karone, te hi oye, ei, te sini padedi, indi hi olo jarendi, sini otara suni jana bhante puli pela royon, mane ek prokar uttejona obosta, uttejona poristiti oi jiyegoi. Te siyot jeinei je onek hoda batta oye, bor bor hoda batta oye. Mane Raja Babu emon bhabe ekka hoide, te hoide, "Sorry, mui edikke honodin shobdo no gorong, edikke hono voice no gorong. Mui sidik icche guri pangor." He? Otara hoda olode, tui je jiyot pokko bipokko oye, je ami je Simagoran je dibo pokko oyon, pokko ebong bipokko, somo suddo ba osuddo jai hon na keno. Te tui jara suddo pokke, te tara loi hoda hi no hoide asole Raja Babu. Hoda hi no hoi, te nije nije ekkan rai likki, resolution gojje. Resolution-ot hoide diyan bishoy. Otara te hi likkocche? Bhante none hi likkocche tui? Hi likkocche? Otara te diyan bishoy likkon. Na, na, diyan ekkan ore. Hi? Hoide Rajbon Bihar Simagoran osuddo siyan thik gora poribo de. Raja Babu hoye gudi sidu jeinei je. 2 tarigot jeinei je. Oma. Otara onne te hallo, otara onne te do tara loi hodo hoda na bile, iya, program an te loi hoda no hoi. Ei, tara jiyen suddo hodon, tara loi hono hoda no hoye bade, hoda no hoye bade, muloto te sidu jeinei je rai ekkan di udi. Se 2 tarigot bille Raja Babu sidu jeinei je. Gautam Dewan elo, Monu Sobon Dewan elo, Gautam Dewan besi hoda no hoi, Monu Sobon mane siyot bar bar iye gore, mane hoda hoi. Te undittun tin sejjon hoda hon. Gyanapriyo Bhante ser pajjon tara hoda hon hintu. Ekbare mane tar bare birat uttopto bakko binimoy oye tarar moddhe. Te Raja Babu hotte, "Ami tinjone siddhanto loye de. Ami tinjone siddhanto loye de. Meeting ami tore Bhante Koruna, Udita, Mudita, honi honi mui tore ami tui judi onumoti dile ami tore ekkan iyen dibar se." Ode odi hi likko de, odi iyen gojje de. Tar mane hintu ui resolution an tumi, resolution an no puriso. Jemon Raja Babu je sorboje je resolution an di, siyot likke de te 17 jonor upostitite mane siddhanto krome te hotte. Hintu ui sidu jene jekke henobar gorelloi, ba jekke habojjan jekke henobar gorelloi, sekke hoide ami tinjone siddhanto loye de, umare ma. Tar mane bad baki 13 jon hi blackmail gora jiye de tarare hina. Tarare hi blackmail gora jiye de, tar mane sakkor bolunore hi upostiti an dega jiye de hina 17 jonore. Bana tarar 17 jonore hi blackmail, tarare blackmail, sakkor duo ne, sakkor dije de. Meeting-ot se resolution-ot sakkor olode 17 jon. Ar jekke se resolution-an henobar gorile Raja Babu dai, sekke hotte ami mane ei tinjone siddhanto loye de, umare ma. Tar mane so, se resolution-an sakkor olode te 17 jonor, udu olode te tinjone ami siddhanto loye de. Te homma ekkan bisoy, ote uttopto oi jiyegoi, mane tara bhantegun gorom oi jiyegoi, be program bhante gorom oi jiyegoi. Gorom oi jiyegoi te siyot. Te siyot mane ekkan important bisoy, ekkan sensitive issue. Je pokko bipokko oyon, pokko bipokko ole amattun tattun jehetu rai der te, mane te resolution likke te already. Te likke de je iyan suddo, suddo gora puribo de. Te otara ekke ambok oye. Te siyot te hotte tar to monomalinno no obo. Ebong otara ragottun, ebong rag odibar jothesto poriman siyot jukti age je tara hitte raga. Karon tara loi hono hoda no oye bade, mo goranot mo loi hono hoda no oye bade, mo hotte to undi goran disturb age. Hono bujei nije sidikke oye de ai. To ei siyan olode bisoy. Te ikkunu amare ei dega jatte Subroto da theke suru gori bibhinno dhoronor mane Tripitokor hoda sunan, Mahabharotor hoda sunan, bibhinno dhoronor sima, se hi hi, thesis, misis, he udo, bibhinno dhoronor pali tale, se dega mane se amar pali sunibar dorkar agede boijo. Pali proyojon ami puribonge ai. Te amar, iye to mosa marte kaman dega, dega daga dibe de, de. Ei je bisoyani je mui sorbojoy hotte, mui tara je legani goron, mui eto hoyek dino moddhe ekko more, ekko hotte bor beye mane gotte gotte to ritimonto mane iye oi jeye, dubi jeye. Ei je mui do dui major moddhe mor mane 1000 copy mane paper mane print guri guri ragong mui. Mane tara hi ligon, hi goron, mui sini bekkani print guri guri ragong, mane hi hodon. Mor puji olode tara, tara legaun, tara legaun, tara legani, tara boiyun, tara bibhinno dhoronor Facebook-or boyan, bibhinno video, tara statement ani olode mor puji, mor hissu nei, mor hissu puji nei. Tara jodi honne umuk Tripitokko polo ja, se mui porongoi. Tara jodi honne Mohabhaggo polo ja, se porongoi. Otto kotha polo ja ole, se duru porongoi. Umuk pristat ibe age ole, se porongoi. Te mor puji olode tara ini, mor ono bektigoto bhabe puji nei. Te tara puji, tara puji loi mui tarare mane ei boi boi likkong, tara puji loi. Ei je tar mul kahini, je mul kahini tara je hode, ei je likkong mui boi deong, Rajbon Biharir Udok Sima Prosonge. Ibet 17 pristha, mane ibe olode muloto olode main kendrobindu olode ibe. Main kendrobindu 17 pristha, main jibe tarare ulojolo guri, se main kendrobindu olode ibe. Te tara ikko aro amare hudu hudu gorana, ekkan Thailand-ot gorana, Thailand, na, na, Thailand na, mor hoda olode jiyan somossya siyan age nispotti gorana. Ei aro mone amare Thailand siyot jene je hudu hudu nejode no, Thailand-ot no jebong. Te ei je iyot tara likkon, udok sima prosong, mane udok sima otte olode pani. Sima prosongo mane pani, jiyan udogotte pani. Ei se sima prosonge hitte disturb? Karon tara emon ekko mane network mogoj dola party oyon je ei tor do bistarito hobar nei, hitte tui disturb ogoj, ibere kot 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 gore message pare donne. Ei je, ebong moreyo pare donne, ibe bujile bekkani bujiyonne. Iyot mui gol gol sinno dong. Iyot prothome diyan somossya muloto tara, diyan somossya ekkan olode, choturdike nalabo sibe ekko nimitto, sibe nimitto don. Arekko olode sondor somossya, mane se sondoanor, mane diyan somossya. Ikko tara hoda loi, tara hoda loi investigation guri garai mui selongi asole tara hodonne je asole se nalabo nimitto no elo. Nimitto no elo, ta mane tara hoda loi, tara hodede nimitto no elo. Ta mui tara no hon, mui hi hom? Tara nijera hoyonde nimitto no elo, nalabo. Ta mui hi mottun hissu guribar age? Tara hoyon on the record. Hoyon tara by, mane court. Court umuk. Ta tara hoyon mor hi duj age? Jelo. Te chondo somossya bele. Hi chondo? Mane bhante je, iye, kommo siyot je simagor, iye, sima nimitto dede solat, je kommo borsa pat gotte solat, bek bhante un uposthit thabore sittun bele di tinjon bhante uposthit no elakke. Accha, thik age. Te honna honna bhante uposthit no elo, tara siyen uposthit guri pajjon kina? No paron do. Te mui toge dege jibere piyong, Mohindo bhantere piyong, tar loi hoda honi, tar loi ta statement an dong. Te bad bagiun tara honna hi? Accha, Subo siyen mui poron dim, to arekbar poron dim, mui ekka hoja, mui proshno uttor dim. Te bad bagiun hudu jai, sigun negeladok na tara. Ar negeleyo no aron, loge ragele obo na, negeladok. Sigun ubosthit gorodok, Raja Babu sidu no jadok. Hissu no hoi jebade, tar mane dinuan se. Te tara Thailand-ot guri elakkoi. Thailand-ot guri elakkoi de hi holakke? Thailand-ot guri elakkoi sidu jene je, Progga Bhante hoide, sudur deke nala dise. Ibe nimitto ghosona oye. Ibe no obode noi? Na, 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 no obo. Oi do. Ta hodan do thik age do. Te hotte sudur deke pani nala don, sibe nimitto don, sibe no obo na no obo, te do no obo. Oi do no obode siyen do sotto. Kintu asole ki siyan elo? Honna hotte main jibe, tara, sroddheyo Indragupta Bhante hotte, sibe no. Te noi, te tumi goda guri ele genjaman bajela. Te ekku tumi hotte Tripitok porogoi, Mohaboggo porogoi, umuk porogoi, sumuk porogoi, umuk thesis porogoi, sumuk thesis porogoi. Ar mui siyenotte puro dungor. Tui je somossano Thailand-ot jiyos, je somossano tui habor pellocchoi, je somossano notun guri bhante oyos, tor do siyeno disturb. Ahiya. Mui songskar ole, mui songskar pokke. Judi songskar gorebong, songskar gorele somossa de. More hotte to goranot songskar gotte sele to goranot ekkan sidro han, tonan ekkan sidro oye. Siyen songskar gora poribo. Mui jilunge andaje mandaje badarot, mui jiyonge hi, mo gorot sale gorode madar mo gorot tonan hana hoi nana mui no rini no sang. Rini no sene direct jiyonge bazarot, bazarot jiyonge ekkan ton hine ani nungoi. Ani ana sange, asole mo jiyen ton jiyen sidro oye hoda tara sistoran sidro oye noi. Ei hoda hano sidikke oye de. Tara ekko se Mohaborgo Tripitok umuk se aro Thailand-ot jene je, panit jene je, panit nokoloi baji baji, bhante onagoi bana sima gorana. Mor hoda do siyan noi olo. Hoda olode tui sere mekkene nalabo disturb goje, siyan ekkan disturb, ar olode sondo disturb. Ar tui aro ei pani neje accho more aro tumi. Iyaro more pani boraccho aro, pani borene lab age, no turine lab age nai. Onottok, onottok bejarani gurinei lab nei. Ei je Raja Babu, hoito ama Raja Babu do, ama Raja Babu, sroddheyo Raja Babu. To te hi, ami er ageni ekkan ghotona ghotte. Mui edikke tare case piyong. Ama sroddheyo mo Raja Babure, mui tara je ama raja, mui tara mui hono ba iye no gorong. Majkhanodi ekko daktar Romel ghotona ano khetre. Prothom prothom ami jekke jiye bekkune mili melai. Hoide, "A tuiyo do majjot bele." More hoyonde tare prothom pokko bojene je hoye godi, prothom pokko bojene je hoye godi, more, o more mot kheye, mot kheye majji. Mane gaye hat di milebo more hat di. Otoso se Romelle, te hi hoide, ei, Romelle hoide te modo no hai. He? Te modo no hai te? Te bele majji, bele majji. Te pide hade din sejo. Te mane uttejito obostha. Te ami bekkune ekka sojo udilong. Manuj ami jiye prai 20-25 jon ami sob jiye. Na, ai siyen no sidikken. Te modo no hai. Porikka goro ojo mot hi nahi bidire. Se siyen ekkena juro olo. Tar mane prothome jibe jene je huye goi, te se hoda bicche je jai. Ta hodan bekka bicche jene je te roye. Te to cross check no guribo. Te to bisarok, te cross check no guribo na. Te dagi du, bile umuk ai, sumuk ai, tumuk ai, umuk ai, sumuk ai, pokko ai, diduk ai. Te porjonto interview gotto, porjonto record gotto, video gotto. Te ekka te hoda hoda bile i hi golle gom oi, buji du. Te har settun 13 jon dagilo, tara tinjone bujila, hotte Rajbari sima goran disturb. Diye bibriti, beja, beja tara habor pele olakko bhante. Te bejalan no olo. Te ekko te hotte je siyongor bisoy, siyong no dile, siyong bondo obo, opor iye obo, ei obo, sei obo gurinei te bibriti dibar. Lagile para bisoy no nei. Amar, mui bektigoto bhabe hi, mui bektigoto bhabe mui siyan lojjar. Onege hoito hobor pak je hi, mane himele hi iyen te, mane te bana lari lari age, hitte iyen hono bebsa guribatte nai. Mon asole siyan noi bisoy. Mon olode jiyan ekkena noi de iye, judi mottun siyan mui mane nw parong. Bese bhanteun mane theleyo hi, ar mor hi hoide tara habor peleleyo hi. Mui Tobe mui emon mor monor moddhe ekhono lalon palon gorongge je, jodi tara flexible onde bhantegun, tara jodi ban flexible onde, mui agami ek saptar moddhe mui bele goronde oi, mui dubo pokkore mui ani anai, Indragupta bhante ba Pragya bhante tara party unore ani anai, mo gorot anim mui. Mui sidikke pojjonto mor moddhe mor antorikota ragang. Mui hono bile umugo party om, sumugo party om, mor siyen hono mane iye nei. Umugore ekkana bej kom, umugore bej kom. Ar bej kom bolle. Ikkunu Koruna bongso tara party bo, Sanskar party bo dussani tara sidu bej dojiyon tara ghotona ani. Tara sidu do mana no poribo. Te ei olode bisoy. Te tara sedokkani guri garai. Ei je nimitto aro gorto hoda hon, mane ei gorto hoda hon, ei hoda hon, se hoda hon. Sini bekkani tara boiyo moddhe se leganittun hi baire tara, tara legattun tara olode muloto siyot. Iye hoide, mor bektitto hono iye nei. Tara bibhinno dhoronor boi likkon, se boiun poronge mui. Se boiun puri puri, puttuda point un, ei point un, ei point un duri duri bojange mui. More jodi Tripitok porlo ja, hi hoide, more jodi Quran Sharif porlo ja hole obo nahi? Mane sibe ho amar durbol point. Ekkan good point olode study guri pajje, study gojje, porasona gojje. Te porasona goronde olode ei obosta amar. Te bole Tripitok bichar, ami Tripitok bichar holi parong se. Jara hingse gurinei hodon je, mane umuk sumuk gurinei, mane troll gorodon. Mui honge olode babu dai, tumi troll no gurinei, tumi mo Bible lo nelo, Bible lo nelo, jodi se pokko bore hom jara troll goron, bana jara onottok guri bana troll goron ba hujje baja dobar san, tarare mui 50 copy dim. Ubun do mane jarattun puribar mone hor, tenga nei puribar. Tarare mui 25 theke 30 copy dim hoyo. Ar jara sanskar pokke hoda hodon, bejbok bhabe mane iye gorodon, tarare mui 50 copy boi dim. Magana honna nejebogi, sanskaror jana sadon kina, mottun iya, mui 50 copy tomare dim. Magana dim me mottun. Jiyen 10 tenga, 5 tenga jittun lab oyon, mui sittun dim me 50 copy, poro gojo boyon. Magana bade puriba odi. Bul thele more hobagi, je iyot bul gojjoj tui, mui iyen miscut gojjoj. Te mui do siyot Pragya Bhante, Pragya Bhantere do mui no sarong. Dui prodhane berthotar moddhe hi? Mui dui prodhane moddhe, mui do Pragya Bhantere do mui berthotar moddhe da. Hoi, siyot likkong hoi pristha. Mui do dui prodhane berthota, ei je 53 pristha to mui dui prodhane berthota, hon nahi te hi gojje? Mui do siyot likkong, te mo, siyot tare do mui bannong, te bana hitte, bana sanskar na hitte mor antipathy babe, babe, babe agon. Mui do olode tara weak point-an bejja tara. Ghotona ghodingon, ikko te sinde gotton na. Ikko te tara study gotton na. Ikko tara study gotton na. Te oneke hoda hole durbol pan. Mui jekke neutral bhabe investigation guri, mottun dunuan hoda hobor dibo. Ar example olode hi? Je Rajbon Biharor simagor, tui 21 sal na. Prosongo do Rajbon Bihar. Prosongo Rajbon Bihar. Te mottun Rajbon Biharor simagor ei jabot hoyan oye. Diyan oye. Te honna proshno tulette? Umuge tule. Tui hudu hon, tor hede ki ete interest? Tui hitte tulotte tui? Automatically je journalism-or investigation-ottun hintu siyeni eje, je onusondhanor je ekkan dristibhongi ebo, automatically hintu siyeni ebo. Tui more hi bana sokkun dagi dibi? Jotoi sok dagi dibi, totoi mane jiyot ondhokar hobo, jiyot habor dagi dibak, sangbadikkune siyot dibe se tara thogoi thogoi olle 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 jande. E thik more jotoi 81 sallo habor dagi dibar siyon, mui 81 sallo totoi olle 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 jiyong. Ta tui bana ei 78 salor hitte habor to, hitte tore de kise 78 salot interest. Te 81 salot interest nei. 81 salot tui mane sedekke onek kichu bul tui siyot skip guri jollo. He? Mane onek kichu bishoy tui siyani janileyo tui no janibar sar. Ar 78 salot ene, 78 salot ene tui ekkere pudi pudi nokkune sul sera bisleson goror. Ek bindu sar dibar chesta no goror tui. Ar undi 81 salot tui bekkani sar dibar chesta goror. Bekkani tui sar docchot. Siyot pajjono boyanottun dijon boyane sotto hole sibere tui se dijono hodani tui mani lor, tinjono hodani avoid goror. Ar indi 78 salot tui ekkebare mane kuti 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 toge toge tui siyen hene bul proman guribe tui se sente goror tui. Te jekke jehetu prosongo Rajbon Bihar, ta mottun diyan investigation gora poribo. Te siyano jodi sar di parili, ar tui iyot te sar di nw paror. Gelo, okay. Te Monu Sobon, Monu Sobon babu, Monu Sobon da ekkan iye de, boktobbo de. Senior manuj, montri elo, neta, obossoi sonman gorong ta. Te hotte hi, mane amar kormoani thik guribatte jene je amattun bobissottan dol guribatte jene je amattun sanskar ana dorkar de. Ami jedo clear obatte je ami do okay, bhalo buddhi. Te 81 salan do disturb agede, hoda batta tui siyen hene clear guri lode. 81 salano do judi to suru to ekkere pure guri suru gora, 81 sale ami pure guri suru guri na. Te siyot na, na, na. Sibe bad, sibe bad, sibe bad, sibe bad thik age. Sibe thik age, ibe thik nei, hitte thik nei, pudi, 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 pudi bair goron. Te tumi pudi, pudi bair, tara pudi, pudi bair gojjon, bejalani gojjon, bejalani guri gare ekko duj porotte amar. Tara na bejalani guri onde. Bongo gurilak, bag olakkoi, bhante olakkoi. Ei icche tara hi hoide, ei iye bejalani gurilak. He? Te ei somosto bisoyani olode amar life ekkebare mane dukkojonok. Te mui bar bare hom be je mui icche aro di ekjon bhante loi hoda hoi. Hoda hoyonge hi? Amattun do moitri nei. Bhanteune moitri, amare tara moitri segan de. Moitri bhabona bhanteune amare segan de. Ekko bor bhante, monostor bhante loi hotte. Accha bhante, tumi, mui hotte tumi do tomattun moddhe moitri bhab age. Te tumi tomar, tumi Progga bhante re, te tomar boro bhante nonei. Oito ma, oito. Te to guru nonei de, o guru do. Te to tara salam guri parot. Ai no to parong go. Ar salam goro go na, bele bhante, oye ja, oye, oye, mui sorry. Mui no gurim ar, mui thik age. He? Ar tui, tomattun moitri, moitri mane hi? Khoma moitri tumi. Tumi jodi moitri no dode oi, ar amettun hi moitri peba? Te mui hotte jona ai salam goro go na bhante, oye, oye, ja oye, ami nua. Tumi goro gojo, egottor gojo, ami adu guri salam gurim tomare, dume pokkore. Tumi nijore egottor o. Tumi jo, ami tomare salam guribong, hi bador obab, bad heno goro jong bad dibong goi. He, ami salam guribong goi. Tumi egottor o. Bul ole realize gorogi. Ta tumi tomar guru bhante, Progga bhante jodi tomar guru oi diyo, ar boro jono sidu thik age, oi ma, iye ai, sorry ai, prayachitto ai, mane anusosona onutopto one jodi, oi iya, bul gojje no janne bade bul gojje, tar mane niyomot bole age. Je se Progga bongso bhante hoye je, bul o pare do, je gyate bul, ogyate bul o pare do. Ar se jodi sutro pat guri patimokkong ba hi kormo age tara moddhe, sigun purile bele oi. Sigun purile bele map oi jai. Ar ole do ghosona don, bhante une do Rajbon Miyare do ghosona don. Je ogoi, mane, ar salam gorile to somosse hi? Boro jon do. Hi jed guri thebatte jene. Umuge jonopriyota, umuk bhante jonopriyo, sumuk bhante jonopriyota bej. Ure ami bajibong. No. Iyan hub koi harap obo. Hitte harap obo? Mui do je hobor long do, mui do je hobor long. Je mor je puro elakat do mor je source agon, puro Rangamati jekkan source agon mor. Te tumi judi thagode oi, oi mor jonopriyota agon, more bad dibak. Bunduk bolagani do dor por lagele tenga poije, thanda mari pelem hoye olo tenga poije tara collection goron. Ami rong habor jara ami bhante gun agi, tara sidik guri dor lage paribak nai. Icche hille pujjo te, ei bulani do ekdin na ekdin bajei dibo, sotto te gobon no tai. Sotto gobon no tai, icche hille pujjo kotte kotte je sini automatically bajei dibo. Jekke sini bajei dibo. Jekke sini bajei dibo, sekke dayok kini automatically hi hoide hiyongot no jebaga. No jebaga, hoi din thebo de, sotto automatically pabe judi oi diyo, judi sotto ba mitte judi oi diyo, mane automatically siyan bajei dibo. Te hi obo? Dayokkune hiyongot no jebaga. Ageni sugurere bad dede siyong dibak goi janor, derettoni bad no dibak goi ar. Siyangotte gotte jekke piyok piyok juro lagebo se jaro jare. He? Sekke hi? Habor pele pela gorot jana sara no ham age nahi ar taratto. Sekke do habor pele gorot ja poribo goi. Te ami siyeni ami bektigoto bhabe mui hi sang kina siyan? Hono jone ami sei kina se drissoan? Ami se drissoan hono jone ami sebar no sei. To so, tomattun, tarattun jodi moitri thai, tara moitri porayon manuj, tara do moitri dinei tara sini minimize guribak, ami salam guribong, bad dibong. Ai Raja babuttun henben harbari dage dage mana gora porotte, bad no do siyan no gojjo, no gojjo. Lagire para bisoy nonei, hottoman ijjodor bisoy, he? Huddur jele se, mane bhat hebar sinte, amattun ikko bhat hebar siyongo sinte gora porer. Iyanor se lojjajonok hi amattun o pare ar? Iyanor se lojjajonok hi o pare? Ami bhat hebatte, siyong hebatte, siyongan jane noi para. Ami siyan, ami bhante, headman harbar jehetu amattun bisar di pore. Sebatte ingit di pore. Hitte ini gora porotte mane? Ego somosse de. Bul do mottun o pare do, bekkunottun o pare do. Te ami siyen hitte ami min no guribo? Mui bekkun sroddheyo manuj, Gautam da, Monosopon da, Raja Babu, ama murubbi, ama mada hure manuj. Ami hi, mui hi diya, ami hi diya? Ami hi diya? Ami honoccho manuj. Tara murubbi manuj, tara jodi se siddhanto an na, tara aro jene je umuk jene je boktobbo don, sumuk jene boktobbo don, ei boktobbo don. Observe gorana, observe gorana dorkar. Tara hoyto amattun senior o paron, onege gyan o paron. Kintu ei je onusondhanor khetre je ekkan tarar je ghatti elo, sen ghattiyan olode tarar moddhe ghattiyan olode amar je ei iye, rajar doje bele rajyo somossat pore. Tara bhul gojjon, se bhulor masul amattun mane guna pore. He, ekkere uske didi, mane phule phale ek jage agon. Automatically 30-35 jon bele bhante already, tara already hi hoide habor pelene jiyon. Te bad bagi nos bakko de hono bicche age ar. Amar hi de, ami sigun, ami jodi jani de, ami do loser, sigun amaro do loss. To mui mone gorong je ei bisoyan pondit na, ponditor bisoy na, mor ekkan gobir ekkan investigation-or moddhe jiyan peyong. Mui do boibo ja peyi, review dun. Hono jone do more no holakke je, mane mui hara jonor pokkopatitto gojjong. To no gorong nitte bole to bujje bor bore hajar copy plus manye nejadon. Je nejar te aro manyere hollo je boibo dol age, boibo dol age poro. Ebong sedokke guri janodon. Ibe do 2000, 3000, 4000 copy manye nejebak. Oneke hodon bebsa gorodon, bebsa. Bebsa gorodon hon. Bebsa gore bolte ibe je horoj age do. Mui ekko boi bijele 10 tenga pem. 100 copy bijele 10 tenga no hoi tenga lab guri. Mui hi lab gorongotte kina? Noi. Borongso ei boiyun je de de, pade de de, iye gotte, aro se ulto bej horoj odonne. Ikko magetto ei Bandorbanottun boi. Icche hille padongoi, bor dijon hub guruttopurno manjore boi padei dongoi. He? Sangbadik honodin bisarok ote pare na. Edige na, honodin bisarok no pare. Bisarok no pare do. Pot degai di hubot bul oye, hubot bul noi, siyen dege dede. Hon jagat disturb oye. Bisarok je guri guribo, bisarok honna guribo de, jara songsodot tara bisarok guribakke. Ami pottan debonge je, ei ami point-un duri dibonge, ei point-ot, ei point-ot disturb oye. Ei point-ot, ei point-ot disturb oye ami hobonge. Se point-ot duri duri jodi goron de oi, tara labhoban obakke. Ami jara bisar guribak, bisarokkunore support guri de ami olonge. Ami bisarok noi. Ami bisarokkunore support guribatte jenne ami boi likke. Boi jodi pore de oi, tara ei boibottun kichu kichu find out guri paribak. Iyottun somalochona guri paribak, iyottun bohut kichu tara idea pebak. Jemon mor iyeno moddhe ei je, mor ek, dui, tin, char, pach, soi, sat, at, noi, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 bo mor iyot iye agon, point agon. Mane 16 bo onusondhanor hoda. Mui hitte onusondhan gurilung? Mui je mor hitte onusondhan gurilung? Onusondhanor hoda. Suchitto ebong Otuler hoda. Se Otul jibe main, jibe main, prothom jibe lone lo. Ek nomborot je amar ek satro, bhikkhu, ek line-ot jibe hoye. Se Suchittor hoda, se Suchitto ekku hudu. Se Suchitto mor report goranar mui March-ot goranar porendi, se Suchittore seret donne pade, Burmat. Sibe Burmat bele bhante oyegoi. Tara dress-o bodole peleyegoi sidu Burma, se Suchitto bo. Jibe main disturb, main prothome tulle, se Suchittore don pade ekko Burmat. Te nei ar Bangladeshot. Suchitto bhikkhur sondeho totporota, te hi suru gojje Suchittor? Sondeho theke bhikkhuder moddhe ei se sondehottun osontosh. 18 sale Simagore jebhabe honna honna gojje siyan. Tahole Rajbon Bihare sokol Simagore somossya kothay? Thailand gelen tin bhikkhu. Thailandot jelakke tinjon bhante. Proggadarshi, ei Sorojogot bhante, ebong ei hi hoide, Indragupta bhante. Tinojon do songoskar. Tara tinojon songoskar bhante siyon de. Ta siyot neutral bhante je no pare, Raja Babu je do proyojone. He? Tara jeno na. Ar je proshno bodhok, ei je amar ek satro Suchitto, te songoskar bhante. Ar Jonok Mahasthabir, Moitri Alankar bhante, te songoskar. Bekkun songoskar, tara nijera natok gojjon, tara nijera guri garai, tara nijera bekkani gojjon de. Tara nijerai somossya bair gojjon, nijerai bichar gojjon, tara nijerai rai don. Rai dinendi ek porjaye je ei 17 pristhat boibot. Mane ei boi lekkede Udok Sima prosonge Koruna Bongso Bhikkhu gorar kotha theke suru guri. Te last-e bego pristhat age udi, bego pristhat ek, dui, tin, char, pach, soi, sat, at, noi, dosom line age udi olode hi, amra mone kori. Boibo lekkede bektigoto bhabe Kurunda Bongso Bhante. Suru gojje de. Te indi likkede, "আমরা মনে করি, আমরা মনে করি এক্ষেত্রে নিজের ইগোর কথা ভাবা উচিত নয়।" Ego an asole tara. Tar mane ubot bektigoto, te mui jodi mo boibot, ei dujjo mor ei boibot, mor mo boibot. Mui jodi hongoi আমরা মনে করি ba আমরা তদন্ত করে পেয়েছি। Tar mane ibe investigation gotte ami balok goi elong. আমরা jodi liyongoi mui, balok guli agoribo, আমরা তদন্ত করে পেয়েছি। Sekke mane, mui do আমি পেয়েছি homme mui. Te iyot na, ei je Kurunda Bongso Bhante ei boi likki, ei Udok Sima Kurunda Bongso Bhante, indi likki de begon last page-te, আমরা মনে করি। Tar mane ekkan susko porikolpona, tar mane je tor je sintattun tui baire no arotte. আমরা মনে করি, আমরা মনে করি, এক্ষেত্রে নিজের ইগোর কথা ভাবা উচিত। Ego an asole har de? Ego an asole tarar oye de ekkun. Ego loi eno attonne. Mile do no attonne di. Ekko eno atton, akke indi guske don, indi gode de, gode de, gode de, pora pora emma guri ragiyon tara. Aro amare honde, "Are, ei tumi ekkan olo guri thago na." Ami olo guri thale tara age pese guri gobesona goron do aro tara. Aro lamba lamba gobesona don noi. Bhulan gojjon tara, aro amare honde olo guri thago. Tara hole hissu no hon. Tara hole juro guri than. Ar ami hole ekka olo guri thago na. He? Ei mui tomare mark-an point dong. Je ei olode amar puji. 17 পৃষ্ঠার মধ্যে diyan somossya. Diyan somossya bole ei je Nanangbado Tripitok, omuk, otto kotha, totto kotha, ei Pali bhasha. Balang Nanangbado siyen puri no jana, jillo no dore siyeni. Mulot olode siyeni hitte disturb, ei siyeni golpo gun olode mui je pujjong. Jillo no dore bolte, te আমরা মনে করি। Ei so, hoto sukko mane, hoto sukko bhabe tara ei haman gojjon. Ei sob bhulani olode tarar ei somosto osongoti, tarar je mane weakness, weak point, sigun olode potpot guri mor ei boibot dhora pojje nette mui hinongo sutro, tarar sutro. Kintu sottoan iyot moddhe age. Hoito mui jekke edition gurim, ekko edition guri erai, ar hoito mane correction obo, mui ar siyen plan age je ei boibor bair onar, publish onar porendi aro onek investigation, jehetu mor je follow up gora porette no na, aro onek totto ecche. Te sindi hoye in totto ani jog gurim kina? Mui kintu jog no gorong. Poramorso makkong, mane boro jon jara agon, tattun poramorso makkong. Accha, iyen mui aro hono edition-ot jog gurim kina, ba third edition-ot ba fourth edition-ot jog gurim kina? Tara honde na, no gurim. Hitte no gurim? Karon mor uddesho, boi boi leganar uddesho kintu bitorko jonmo dena noi. Mui judi aro siyen jog gorong, arekkan bitorko turi obo. Te mor uddesho kintu bitorko turi gorana noi. Mor olode santir ahoban, jeno dole dale minimai, jeno dole dale solon para. Ebong ses hotat moddhe siyen mor, ses hotat moddhe legi dong je sokol prokar mane iyede hi bibed bondo gurinei gome dale olode. Te mui saotte gom obatte, te mui aro hitte notun guri mane bibedor jonmo dim. Aro hitte bitorko gurim? Hitte bitorko gurim? Te hitte bitorko gurim? Hitte hubon hubon jog gora pojje? Tara hodonne ekkere atto salan sima goran, tara kuti, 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 baine holar dinedi hubu disturb age san. Te baba, tumi je 8 March-ot je tumi je nanan mohapurum se halot jene je tumi je se sora par olo kok pok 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 huri huri je, tumi je hi hoide simagor baneye goi. Ar siyan somossya no oi. Oi na noi hona sang tumi? Tumi je dayokkunore hobor loi, prakritik niyome bana baji dol loi, te toma siyan disturb oi no pare, mui siyan no hongor. Mo boibot anibar sangor, kintu but mui no anim siyan hitte. Tui tomar somossyan atto salore tui di nombor guribatte hoto prokar tui mechanism gurile tui. Tripitok, Otthokotha, text, max, Mohabogo, umuk bog, sumuk bog, sulli borgo, graph, drawing, muring, bekkani bar goro tui budi budi. Ar tui gorotte si, to siyo, tui hubot bhul gujjoj, ek odar tui habor dagi, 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 dagi agon. He? Hakke Tijej poro loi, hakke Sri Lankan tor udahoron dor, hakke Malaysiar udahoron dor, ar siyeni hitte gorana dorkar? Aro amare mone gorode, amar dorkar nei. Aro amare hitte iye gorode, he? Prakritir maje simagor banor tumi, pani murongot jene nugol baje baje degon. Ar tumi sora parot jene je bok, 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 bok madi habe, e paro habor, o paro habor. Siyot heccho haba no jadon. Puga tuga muro no jelak. Huduggo heccho haba jiyon, iji guri soni. Siyon ne tara. Se simagoran banade huduggo, mui Tripitok age na nei hobor no pangor mui. Tripitok age na nei mui siyan hobor no pangor. Tripitok hi age hi nei. Siyan mui hobor, se reference dodi hobar. Simple ekkan udahoron otte. Sora bara pode siyot hi kor, hi, siyan hi kahini ene, hene gojodi. Je tinan je tumi je iya, sero parot je tinan gurila, jure sure gurila goi. He? Tumi sondo hoda important hoda, mane ekjon sondor jodi dibot theleyo, mane siyan no obo, mane siyan gurutor oporad. Tumi hotte siyan accha thik age manilung baba, manilung. Ekjonor bhante jodi omot thele tumi siyan mane no obo, oba, thik age. Ar siyot je iya, Proggalongkar bhante soibo, buje ragiyon do. He? Proggalongkar bhanter sorom dimot, te khubdo siyan noi te. Mo sobi bebohar hitte guri lakko, mottun onumoti makkon? Mottun onumoti makkon tara? He? Mui muri jiyonge? Mo sobibo dinei tara siyot bujinei, more sakki ragenei tara siyot uposompada dedon node se sora parot. Oi do, sinte gorle oi none? Abar hadale bana, hara pujile bele hi, pujile hi sala mane hi onumoti maga poribo kina? Pujana modele pujana, bitorko ekkan ham gorot, tui songhore divide gorollo. Siyot bujei dile de Proggalongkar bhante soibo bujei dhollo. Ar tui pujanar udahoron dhollo, aro bibhinno dhoronor Tripitok udahoron. Te Tripitokot hi lega agede, Koruna, Proggalongkar bhanter sobita okhane bose thakle ei disturb hobe ki disturb hobe na? He? Sondor somossya hobe ki hobe na? Hon Tripitokot lega agede Proggalongkar bhante sobi bishoye? Ta mala, mala, mala. Te tui eto sundor, tui eto important, koti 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 hor siyo tomar attiyo salo somossya. Ar tui je guri legi di 8 March theke 8 March, 12 March theke 16 March guri legi di. Te sini tomar sima goran boidhota ani. Honna siyen ensure gorillo de siyen thik oye. Aro siyen guribatte je, hette hi, te bele bhante loi, Bharotor Maharashtror Mahabiharor Santitika bhante loi hoda hoye de bele, o. Tui ghotona godi oi, te bijor orte, accha, ui mui haman gojjong, siyen thik age na nei? Te to thik age. Te jodi thik nei hole, te ei olode bisoy. Te mor se bichar jemon tara ba bideshot bhante loi honna honna jogajog age, hallo jogajog goron. Hon bhante loi jogajog goron, mane boibot lega age, bana hon hon bhante loi jogajog gojjon. Ebong se bhante loi mui hoda hoyong. Santitika bhante loi. India bhante bole Santitika. Sibe diyen alottun bele, tar loi jogajog guri ar sibe loi tara mane jogajog goron. Santitika bhante loi. Te sibe loi mui hoda hoyong. Mui hoda tui hoyecche je Rajban Biharan sima goran osuddo tui hoyoj nai. Na, na, te mui do no hong siyan hoda. Mui Bono bhantere respect gorong, mui siyan hoda no hong. Tei to, e mo boi details lage, mui to onek srom dong iyanor moddhe. Holakke bele mui bele Rajban Bihare president bele sabiyong. Prothome to holakke je sanskar ponti o. Holakke bele moro Indragupta umuk bhante tenga di. Giyane puri bhante tenga di. Holakke bele Isor gajje tenga di. Hakke holakke hi? Ei, arekkan hi hola? Huttun bele tenga, iya, huttun bele tenga piyong. Seran pachan hola. Seran ekkan noi. Mui no bujongge ai. More honna tenga di mui bujong. More huttun sabiyong siyen mui bujong. Te anattok guri se puro para, puro para gurile do no obo ar. No obo. Ebong tara gojjon tara ede. Te mor hoda olode boi boi porile bujibade kahiniyan. Sompurno niyodor loge mui ibe gojjong. Te ikko iya, Koruna, iya, hi hoide, Progga Bongso bhante loi hoda hoyong mui. Te ta boktobbo ano dole dale mui tuli dong. Ekko Progga Bongso bhante, aro Progga Bongso bhante re tara loi gobesona suru gojjong. Te mui ekkan mane fan guri hongotte hi. Tumi jibere jonmo do, mane jonmoan jibe di, jibe tor dhormiyo guru, jibe tore probojja di, jibe tore uposompoda don, tui sigunore oswikar goror, mane tara disturb dor, mane tor jonmoano thik nei. Mane proshno gorana mane hi, tara mane tor bhul age, tor umugot bhul. Bile ei jonmo noi, se jonmo noi. Te jodi opobitro oi di oi, te jodi system-e jodi noi di oi, he? Bile ei jonmo grohon gorana theke sidikke ar oi jonmoan hoda ek dokke. Hitte? Jodi se bhante noi, mane te bhante noi di oi. Mane opobitro bhante oi di oi. Tar mane tor opobitro bhanter maddhome tui bhante oi oi. Ba sromon oi oi. Ta tui do disturb sale. Atte nijer gehene delle, jekke bale upore tutu marile, nije hiyet gai gai pore. Nije hiyet jaga gai jekke pore, sekkene hi hoide, bisri pore mane ei je tumi jotoi je hi hoide upore tutu mariba, nijo hiyet pore. Purur guri mariba, je tara hiyet tara pore. Kuruna Progga Bongso bhantere gobana mane, tare bul dhorana mane, hi? Tara hiye tara pora. Mor hissu nei ar. Mor hissu nei, mui nei, mui ekkebare, mui ses. Mui boi boi likko, ha honna boktobbo, iyo ligi do, mo daitto ses, hinile hine, no hinile nei, mor ham ses. Daitto ses mor. Ikkunu tumi tara goba suru gojjo. Tumi tara goba suru gona mane to iye tui, mane tore tui tutu marotte tui. Tara da, ta to maramari gotton na tara. Mui hissu nei. Te ikkunu olode, sorboses mor hodagan olode, igoloi thele har hoti de. Hoti olode tarar. Hoti olode tarar. Aro ekkan hoda hoye, bene idukko dukko bhante bele hi, tenga buji bele han. More bibhinno dhoronor message-ot Facebook-ot ligon. Ei bele, ei, he Rajbon Bihar bele lokkho, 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 koti, koti tenga bele se tenga lub samela no atton. Pegode tenga bele hadon noi. He? Siyen mui investigation gojjong, ka siyen hong. Pegoda tengabun gai gai bektigoto bhabe hebar sujog age kina? Dijon bhante sakkor, dijonottun ekjon bhante sakkor di pore. Prothom sakkor lagede Gautam Dewanor. Gautam Dewanor sakkor sara hono jono segottun, bankottun tenga no diba. Te ekku judi suro hoda dhurile, pegoda tenga judi suro hoda dhurile, ek nombor porode olode Gautam Dewana porode. Tenga suro. Te hobak kuno tumi siyan, investigate gore na. Sotto janibatte, sotto jano. Sotto an jani lo na tumi. Judi siyan hode ek nombor porode Gautam Dewana porode, se tenga corruption. Jelo. Pegoda te ei je pan jelo. Tinjon bhante sakkore tenga odon. Dijonottun ekjon bhante sakkor lage mas. Ebong Gautam Dewanor sakkor mas lage. Tinjonor reference sibe, tinjonor maddhome sibe handling oi account. Sutorang tenga lobar sujog nei. Jelo. Te arekkan dan, bele dano tenga un. Bile hi hon bele 10-12 bo box, dano box agon. Se bektigoto bhabe umuk bhante, sumuk bhante jeinei sibe hulibar sujog age kina? He? Nei do. Tar mane sibe bekkune nije nije hulon do. Ekko committee age tara, ortho committee. Tara jen ta sibe sujog age te iyan suru di hebar. Nei. Arekkan hi age? Store keeper. Store keeper bele honna bele sabek beje, iye beje, se iye beje. Siyot do ekko committee age. Siyot bektigoto bhabe Jodu Modu jeinei je sibe hulibar sujog age kina, bijibar sujog age kina? Nei do. Ar te tumi eto mane tension goro. Te eto hi tomar corruption sinta goro. Hoyto moro siyen dharona elo, hintu mui jeinei sigun do asole nei do, asole sujog nei. Bile pango tenga un, bile iye utsorgo tenga un hudu joma obakkoi. Bile je, bile bhante un gom no disu. Bile tenga tara lolo, tara pocket-ot boran esi. O pare do. Ekko se somoy jano Rajbon Biharot kina. Se do bek Biharani do pare. Oi no pare kina, bekkani do pare. Hon poribaror manuj, hon poribaror manuj bhante odon noi. Gorib poribar odon noi, moddhobitto poribar, uccobitto manuj poribar. Har mon manuje hi obosta? Ami hotte sura, mane, ete mane ami sur no guribong, eh? Ta tara pese guri lole ami hono hobor pele. Siyen do bek hi hone do, ta sini hitte ami durilong. Ei mane hole holo corruption goron, jelo. Te arekkan hi hobare? Ei je hiyongot je eto ekkan birat mechanism, birat ekkan bisoy. Eto prokar ekkan hi de hiyong salade solat. Current-o bill jotodugu jan Rajbon Bihar 1.5 lakhor ugure current-o bill ejon. Sinde guri para jani. 1.5 lakhor ugure current-o bill ejon. Te bad baki no age, horoj guri tel age, ei age, onek kichu bisoy age. Hembake rajyo salana mane bolte gele. He more jodi ekko mui sene suni janam de, Himel babu tui ekkena Rajbon Biharan ekka sale de na. Mui jui guri map sangone em budi. Mui se jamelan nei ar. Hite aro eto boro ekkan amonor ekko poribar salade hetke te muge mage tenga, jiye mage, poye mage, hakke ei amonor muk palade hetke, emba hiyongane sale dongor mui. Te hoito hiyongot management gotte gele ekkan kotorota obo pore. Jara netritto porjayot ekkan domok diya pore, rag diya pore, mane gorom obo pore. Ar se gorom dige dal sidu monot dukko pene sidu ekko dol gorocche de oi. Ar hissu guribar age? Hissu guribar age na? Je daitto palon gore tar ekkana obhijog oi bai. Ami ekka Rangamati smart shop sale de, smart shop. Rangamati smart shop ekkan sale ami prai 100 jono ugure ami manuj agi. Ami hene sale ami hobor pedi ai management an, siyot mui daitto dangor. Ei iyan de bul, ei re bul, ei re bul, ei te tenga no de, umuk de, sumuk de, mui hitte hom pem re. Ei duniyat bejal, emon obosta group-ottun bair guri dibar otto oi se manuchunore. Mui hene salang, mo management Rangamati smart shop, hene salang, ami hene sale, sobhapoti sompadoke, hene kormochari beton de, hene current bill de, siyen hudukko harone, ami hobor pedi ai bana. Ekko ei tore jobab diye gora poribo, meeting-ot hitte no oye, ta sot de ba. Te tara arekko dol guribar otto onno, none? Embakke Rajbon Bihar. Ei se soto kato bisoy nole mu pejal bajili guri aro jodi dol goron no diyo arekko, ar hissu guribar age ar. Ei karone olode ei tara bejalani tara gujjonde, mul kahiniyan olode. Iyot simagor hono bisoy noi, simagor hono bisoy noi, iyen ego somossya, lobh, desh, mohor jor jor to ei somossani gojjon de. To onek hoda holo, janila hon dikke holo manuj balok goi selak. Mui hodo bej hobar no sangan, aro hono je mit gojje kina oneke hoda hoyon. Hodo oneke goppon, mui siyan ajare no sang. Ei olode bisoy, mo boibo, jara no san, mui bises guri request gurim olode jara sanskar ponti jara. Tara olakke ei boibo ekka puri siyo. Mui tomare 50 copy dim. Sanskar ponti gunore mana dim bi. Ekka puri siyo go boibo. Ar harottun tenga nei, more hoba mui mane di dim. Hoja eja poribo kintu. Te ei olode bisoy. Bekkuno sidu mui hat jor gurinei mui khoma sangor je, ebong kritoggota janangor je more support gora karone. Karon toma support pana karone do acche ei boibor eto successful ekkan sofol bebsa bola jai. Mane se sofol ei prosar oye de ai. Idukko mane boi hene beja jadi. More jibe sompadona gojje sibe do ore bap re bap, mile ekko pajjono pore na boi. Boi emne de poje jai. To to boi hene hajar hajar copy solodon. Unbelievable. Excellent. To ibe honde mor prothom boi. Jothesto sara pangor. Mottun aro hiju boi agon. Hiju besi boi nei. 100 kani moto boi agon de aro besi ole adot. Siyen rageyong olode mui sinde gojjong boi no sabe ma. Mane se 100 copy mor jibonot jibe boibo mor olode sompot. Ekko mor sompot oye, se sompottan mui ragem. Se jebe mui 100 copy rageyong. To jekko manuchunor demand onujai mottun mone hotte hoyto aro notun guri saba poribo. Hoyto aro onek edition bair gora poribo. Mone hotte aro songskoron jog guri pem. Kintu mottun se jog no gurim. Jog no gurim haron olode mui bitorkoan guribar no sang. Judi realize goronde oi, judi bhante une tara nijor moitri poran realize guri judi egottor onde oi, mui tarare salam gurim udi. Soja hoda. Pap punyo pore bepar, debodotto debodotto pore bepar. Tumi judi egottor onde oi, mui salam gurim udi. Mo ghor jane na, sigon hamide bhante unore. Mor sidikke mane ekkan flexible sinta bhabona age. Te sutorang, ei je more umuk party, sumuk party gurinei more lab nei. Mui sotto as a ekjon sottikare manuj ijebe, mane hi, Buddhist ijebe mui mo daitto bodottun mui boi bair gojjong. Ei je mor onusondhanor hoda mui likkong. Mui judi oba sangbadik o parong, pesadar bhabe sangbadik o parong. Kintu mui do din sere ekko samajigor manuj. Mui dhormo judi sinde ole mui Buddho dhormo manuj. Te Buddho-un judi tara bhag oye thande oi, mui hudu jem? Te mui duniya manjore do onek kichu gojjong, onek ham gojjong duniya manjore. Onek report gojjong, onek rasta oye, bridge oye, culvert oye, onek kichu gojjong. Onek bichar peye, onek greptari, onek kichu sagori, bohut kichu oye. Eto manjore kichu gollung, ama bhante-un je bhag oyon, hitte bhag oyon, ei siyan ekka investigation gojjong mui. Te investigation gurinei mil tottoan bar gojjong. Ikkunu oneke sinde gojjon nahi. Oneke hodon je Borua bhante-un bele, ei Boruar del, umuker bail, bibhinno Facebook-ot likkon. Boruar bail, Hindur dail, bibhinno dhoronor likkon. Asole silung hi? Ei je Rajbon sima gora, Rajbon Bono Biharanot bhante-un ekota thebatte hono Borua bhante silung hi negative hoda no hola. Se Priyodarshi ho, se Pragabongso ho, se Jinobodhi bhante ho, se onnanno boro bhante, jemon Americat thadi hi nam bhante ho. Bekkun Borua bhante-un silung hi Rajbon Biharot bhikkhu songho jena ekota than tara hoda ek. Hono jone do uskari mulok hoda no hola, hono Borua bhante. Osadharon ekkan bisoy. Sutorang mor siyen do korocche guri ana tara moddhe hono chinta nei. Hitte chinta gojjo, ar mui ajkana mor mathat ekkan duk je se 2017 salot sombhoboto, 2017 na 15 salot Tripitok pat gotte salot ekkan complain ecche. Mui proshno gojji, "A tumi hitte tara huro guri boibo bair goror?" Hodon bele, ei je boibo ba credit nejebatte ekkan jagat jargoi, ami siyan tara huro guri bair gojji de. Honna? Bele Borua one bele bair guribar sadon. Hono siyan obo ki na? Se purpose-e mui investigation mane dugi siyong. Asole siyong asole sidikken no. Ei je bibedor guribatte jene indit ek clip lage, undi ek clip lage nei gore jene se bibed obar siyan asole mul bisoy ole siyan na. Te mui sembe olode, mui hombe olode, mor jiyen, mor opinion. Moitri porayon bhante, moitri jara palon goron tara bhante-un. Haro ekkana bej oye, bhul, haro ekka hom oye. Jara boro jon, tara sidu jene je nijera songsodon guri, tara paribakke, ami no paribong. Tara paribak, egottor oneyo. Ha, bhante ahi oibe, jabo iye goi, bhule ole oye, siyan totally bad jok, ami flexible oi bekkune mili mala. Judi hono mone honde Raja Babu do iyot, mane hi hoide, iye oye, mane fail gojje. Bele onege judi mone goronde je Himel Babu hono paribo kina. Mui proyojone mui request gurim, jehetu mor investigation gotte solot. Mor bek odhikangsho bhante loi mor je jogajog oye, bidire baire, middle class, top class, low class bhante loi mor je, low class bolte mane uo nai. Mor je ekkan jogajog oye. Hono jodi mone goronde oi, Himel Babu paribo kina. Ba tui communication guri, mui obossoi, mui obossoi siyan mui sohojogita guri. Mor pokkottun jotoduku parong. Mui do hoito raja o no parim. Ba proja o mane boro mui Gautam Buddho do mui o no parim. Mor pokkottun jodi mone goro jai oi je mui pade sombhob, mui guri. Mui siyan guri dim. Motto sorbottok sohojogita thebo, aro mui bibettan no sang, ujjo janan mui no sang. To, bekkune gom thakko, onekkon hoda holo. Oneke hojjone video bo habi dim kina. Video bo na automatically haba jai odi side. Jodi dojjo, ei video bo sorboccho 1 mas thebo de. Haba jan noi, automatically haba jan noi. Mane Facebook-e siyan automatically habi dede ai. Te siyan oneke je mui majkhan gototte 19 March-ot mor sibe prai 2 lakhor kachakachi sibe view oyon. Sange, sange olode sibe gai gai haba jeyegoi, oneke proshno gotton hitte habi di. Hitte habi di am proshno gotton, gai gai haba jeyegoi de sibe. Bor sibe do. To oneke bhalo bhante bondona, sibe Gyana Rotno bhante, na te bondona bhante. Haro jonor proshno sombodon nei ar. Somoy kintu hom noi. 1 ghonta, 1 ghonta holo prai, 1 ghonta holo. To bekkune gom thakko, mo boibo songgroho guriba, puri seba, ebong pore manjore hoba je jara ekkena iye agon, mane hoj no panar khatire hoj no pana, more bele hoj pabar dorkar bele hi, hoj pabar mane harore bitorko guribatte jene je mane hudu hudu mane torko gora poribo siyan noi. Torko khattire torko guribong sedokke noi. Mane mui mugore hoi no pang ta bipokke thembe siyan noi. Kintu amattun real sitro bo janibatte jene je amattun asole mul history bo janana dorkar. Karon mui iyanor, en judi mui mone gorong judi ekkan, diyan ar ekkan hoda bagi age, sorry. Ei mui boibo ekhono porjonto hono bhantere magana no dong. Ei Proggalongkar bhantereyo magana no dong. Morot usit olode do lage lagai pade dena goi bhante gunore mui asole iye no godong. Mane no dong ai. Tara nijere collection guri era puri puri no lodi. To arekkan bishoy olode ei hi hobar silo. Ei boibo, ei jara hi hoide, mane iye goron hi hoide, iya, puribatte mana goron, tumi mone goribade jara siyen goron je, te tara olode tara ondhokarot dolan iye goronde. Mane hi? Ondhokarot mane leda peda guri thebar sande tara. To bekkune gom thakko, bekkunore onek onek subechcha, gom thakko bekkune, juju.